Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Республикӕмӕ ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы нымайӕн палатӕйы минӕвӕрттӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды. Ацард цъус, фӕлӕ фӕстӕ баззад йе стыр ном. Фӕндзай ӕртӕ азы цы хӕст уыдаид зынгӕ политикон ӕмӕ хӕстон архайӕг Хуыбылты Валерийыл. Гимназ рухс нысан кӕны йӕ 25 азы юбилей. Иу сӕйрагдӕр нысан – хорз рауагъдонтӕ бацӕттӕ кӕнын. Абон уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд, фыццаджыдӕр дзырд цыд фидӕнмӕ паддзахадон бюджеты фӕдыл. Ӕмбырды ма хицауады сӕрдар фехъусын кодта республикӕмӕ кӕй ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы нымайӕн палатӕйы минӕвӕрттӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, иуӕндӕсӕй дыууын ӕстӕм ноябрмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы нымайӕн палатӕйы минӕвӕрттӕ. Се рцыды нысан у сгарӕн мадзӕлттӕ уадзын. Пухаты Эрик экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕна 2002 азы республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл бӕлвырд информаци. В рамках тех средств, которые мы запланировали, запрогнозировали на 2020 год, в рамках вот этих средств мы расписали, вернее, Министерство финансов расписало бюджет, сбалансировал. И поэтому нам его надо принять с одним условием. Поручение Министерства экономики, чтобы до момента, пока мы его перешли в парламент, подготовили прогноз социально-экономического развития на 2020 год, пенсионный фонд отчет, да, и фонд малого предпринимательства. Значит, до 20-го вы эту работу проведите. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза бавдыста 2002 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл законы проект. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрдзты дзӕвгар хай цӕуы куыстмызд, пенситӕ ӕмӕ стипендитӕ бафидыныл. Исходя из этих позиций, уважаемые коллеги, мы предлагаем утвердить доходы государственного бюджета на 2020 год в сумме 7 миллиардов 515 миллионов 882 тысячи примерно. И они расписаны по группам, подгруппам и статьям доходов в приложении номер 1 к настоящему закону. В составе этих доходов финансовая помощь Российской Федерации, уважаемые коллеги, учтена в сумме 6 миллиардов 160 миллионов 400 тысяч, в том числе на социально-экономическое развитие республики 4 миллиарда 660 тысяч 400 и на осуществление бюджетных инвестиций в сумме полтора миллиарда рублей. Финансты министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалонты пайдайы нымӕц ссис 1 миллиард сомӕй фылдӕр. Что касается наших налоговых и неналоговых доходов, они предполагаются в объеме миллиард 355 миллионов 488 тысяч. Это 18% тех доходов, которые мы предполагаем получить. Соответственно, 82% это финансовая помощь. Фидӕнмӕ сӕ зӕрды ис ӕфтиӕгты нымӕц ноджыдӕр ма 17 милуан сомы фӕфылдӕр кӕнын. Фӕфылдӕр сты нывӕстмӕ гӕсгӕ таможнӕйы комитеты бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Показатели по внешнеэкономической деятельности, в частности, то, что касается таможни, и их плановые показатели также увеличены по сравнению с тем, что предполагалось в прошлом году, в начале года, это будет 225 миллионов. И, соответственно, расписаны все налоги, которые мы предполагаем получить. И, в частности, ясно, что налоги на прибыль и доходы, они составляют львиную долю всех наших доходов. Это примерно 60%, то есть 752 миллиона примерно. Вторая по удельному весу сумма – это налоги на товары, реализуемые на территории, это примерно 22% всех доходов, это 274 миллиона. Нӕ зӕрды ис ӕнӕхъалонты ӕфтиӕгтӕ бӕрӕг нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын, банысан кодта министр. Ацы нымӕц цас уыдзӕн, уый фӕбӕрӕг уыдзӕн ацы азы фӕудмӕ. Бюджеты хӕрдзты хай дзуапп дӕтты йӕ ӕфтиӕгты хайӕн ӕмӕ у 7 милуан сомы, банысан кодта Хӕбӕлаты Аза. Иумиаг паддзахадон фарстыты фӕдыл дзургӕ министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты хицӕн бадзырдтӕ ӕххӕст кӕнынӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынӕй дарддӕр ма законы проектмӕ хицӕн пункттӕй бахаст. Ӕрхастой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хӕрдзтӕн цас фӕрӕзтӕ хицӕнгонд цӕудзӕн, уый. Уыдон нымӕцы уӕрӕсейаг специалистты кадрон резервы фӕдыл паддзахадон нысанмӕздӕхт комплексон программӕйы парламенты сконды политикон партиты фарс балӕууын, афтӕ ма майдантӕ ӕмӕ ордентӕ сцӕттӕ кӕнынӕн дӕр. Уже сейчас можно сказать, уважаемые коллеги, что следующий год он у нас юбилейный во всех отношениях. Это юбилей победы в Великой Отечественной войне, это наше 30-летие, поэтому я думаю, что здесь расходы будут, безусловно, больше, равно как и проведение мероприятий в рамках празднования памятных дат. Паддзахадон бюджетмӕ ма хаст ӕрцыд ног азӕй фӕстӕмӕ медикаментты хӕрдзтӕ фӕфылдӕр кӕнын дӕр, ӕдӕппӕтӕй 182 милуан сомӕй фылдӕр. Министртӕ ма ркастысты нормативон актты бюллетены ӕстӕм номыр мыхуыры рауадзыны тыххӕй Хицауады фӕсӕвӕрцон фондӕй 76 260 сомы рахицӕн кӕныны фарстмӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы делегаци хайад райста Цӕгат Ирыстоны гуманитарон социалон басгарынӕдты институты сырӕзты юбилейон мадзалы. Президент Бибылты Анатолийы номӕй зонадон уагдоны къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхтӕ. Дзӕуджыхъӕуы йӕ ӕнусон юбилей банысан кодта Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон социалон басгарынӕдты институт. Юбилейы мадзалты хайад райстой Хуссар Ирыстон, Абхаз, Цӕгат Кавказы республикӕтӕ, афтӕ ма Турчы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Институты коллективӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Почти одновременно возникли Североосетинский институт и такой же институт в Южной Осетии. И на протяжении всей своей истории буквально рука об руку шли наши два института. И вот тот мостик добрых отношений, интеграции, шаги к единству, которые были сделаны уже в первые же годы, они получили продолжение и в наши дни. Коцты Константин ма бакаст Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы арфӕйы фыстӕг дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, рагон традицитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, рӕстӕг ӕмӕ фӕлтӕрты ног фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдыты ӕргом бастдзинад хынцгӕйӕ, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон социалон басгарынӕдты институт дарддӕр дӕр кӕй уыдзӕн зонадон хъуыдыйы раззагондӕр национ центр ӕмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕсдзӕн ирон зонад ӕмӕ культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Североосетинский институт гуманитарных и социальных исследований, сохраняя свои давние традиции, связь времен и поколений, в сочетании с открытостью для новых идей и направлений, будет и впредь оставаться одним из ведущих национальных центров научной мысли, внося вклад в развитие осетинской науки и культуры. От всей души желаю институту процветания, а всем его сотрудникам доброго здоровья, благополучия, энергии. Президент Бибылты Анатолийы номӕй ма Коцты Константин радта Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхтӕ дӕр. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон социалон басгарынӕдты институты директор, историон зонӕдты доктор, профессор Хъаныхъуаты Залинӕ. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон социалон басгарынӕдты институты этнологийы хайады сӕргълӕууӕг, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвигӕн. Институты кусджытӕ Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады райрӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 55 азы сыхӕсты цытӕн майдантӕй. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы скъолаты ӕмӕ сабидӕтты психологты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн Ахуырад ӕмӕ зонады министрад ӕрхуыдта психологты. Специалисттимӕ фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой Цӕгат Ирыстоны психологон зонӕдты кандидат Хабаты Ларисӕйы. Уый нӕ республикӕмӕ фыццаг хатт не рцыд. Йӕхимӕ райсы ӕмбӕстӕгты ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинад амоны йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн. Абоны фембӕлды хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд, цы фарстӕй цымыдис кӕны, уымӕн дзуапп райсын ӕмӕ йӕ куысты проблемӕты фӕдыл радзурын. Хабаты Лариса Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр зындгонд у куыд фӕлтӕрд психолог. Не мбӕстӕгтӕн консультацитӕ уадзы лӕварӕй. Психолог алкӕимӕ дӕр ныхас кӕны хицӕнӕй, фӕлвары проблемӕйы аххосаг рабӕрӕг кӕнын. Специалистмӕ ӕххуысы фӕдыл бахатӕн ис развӕлгъау рады ныффысгӕ. Хабаты Лариса. Адӕм йӕхимӕ исдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Йӕ царды ахицӕн уӕрӕсейаг инӕлар-булкъон Анатолий Наговицын. Уый нӕ республикӕйы зыдтой 2008 азы хӕсты тыххӕй дунейӕн рӕстдзинад кӕй хъусын кодта, уымӕй. Хуссар Ирыстоны раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Никуда мы трофеи раздавать не собираемся. Почему это грузинская страна? Она их бросила. Она их бросила. Ведь в основном мы оружие утилизируем, потому что оно в России в достаточном количестве и, честно говоря, мы не нуждаемся. Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты гуырдзиаг фашисттӕ ӕмӕ сӕ америкӕйаг сӕрылхӕсджытӕ нӕ бӕстӕйы сыгъдӕг быдыр саразын фӕнд куы кодтой, уӕд уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕ иумӕ слӕууыдысты знаджы ныхмӕ. Фӕлӕ хӕстон архайдтыты ӕмрӕнхъ цыд информацион хӕст дӕр. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ зӕрӕдты марын гуырдзиаг ӕмӕ ныгуылӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕвдыстой куыд Гуырдзыстон конституцион фӕткмӕ ӕркӕнын, афтӕ. Уыцы бонты инӕлар Наговицын Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады номӕй ӕрвылбон дӕр уагъта пресс-конференцитӕ. Рӕстдзинад дзырдта ирон адӕмы геноциды фӕдыл, гуырдзиаг ӕфсады фашизмы тыххӕй ӕмӕ алайнаг зӕххыл фыдӕх ӕмӕ хорздзинады ӕхсӕн тохы тыххӕй. Цытджын Сергей Кужугеты фырт, Хуссар Ирыстоны адӕм стыр зӕрдӕрыстӕй сӕмбӕлдысты зынгонд хӕстон сӕрлӕууӕг Наговицын Анатолий Алексейы фырты амӕлӕты хабарыл. Хуссар Ирыстоны Анатолий Алексейы фырты хъуыды кӕндзысты куыд хъӕбатыр гоймаг ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот афтӕ, кӕцы уӕлӕнгай цӕстӕй нӕ каст йӕ адӕмы хъысмӕтмӕ ӕмӕ иудадзыгдӕр хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ. Анатолий Алексейы фырт уыд Уӕрӕсейы хӕстон архайджытӕй сӕ иу. Уымӕн хӕсгонд уыд, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр ӕхсӕнадӕн бӕлвырд информаци дӕтта Хуссар Ирыстоны 2008 азы августы хӕсты цауты фӕдыл. Йӕ удыгъӕд, йӕ хъӕлӕс ӕмӕ хиуылхӕцынад иуыл сӕйрагдӕр та Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл хӕстон операцийы фӕдыл лӕмбынӕг ӕмӕ раст информаци дӕттын систы ирон адӕмы историйы иу хай. Курӕг дӕ дӕн, цӕмӕй мӕсӕлы ныхӕстӕ зӕгъай Анатолий Алексейы фырты хиуӕттӕ ӕмӕ ввахс адӕмӕн. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз йе стыр лӕггӕдты тыххӕй инӕлар-булкъон Анатолий Наговицын хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй. Фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы ӕндӕр хорзӕх, ирон адӕмы кад ӕмӕ цыт рӕстдзинадыл дзурӕг уӕрӕсейаг офицеры номимӕ ӕнустӕм баззайдзысты цӕргӕйӕ. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, информацион рауагъд абон. Хӕрзарӕзт цӕуынц горӕт Къуайсайы уынгты дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ раттынмӕ цӕттӕ кӕнынц ноджыдӕр ӕртӕ уынджы. Уый фӕстӕ горӕты иннӕ уынгтыл та куыстытӕ кӕд цӕудзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Горӕт Къуайсайы пъланмӕ цы ӕртӕ уынджы хаст ӕрцыд, уыдон арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Абон централон уынгтӕй сӕ иуы Хетӕгкаты Къостайы уынгыл ӕвӕрд ӕрцыд асфальты дыккаг цъар. Иннӕ дыууӕ уынгыл дӕр аразджытӕ асфальт кӕнынмӕ рывналдзысты тӕккӕ райсом. Ноджыдӕр ма дыууӕ уынджы, Гагарины ӕмӕ Комаровы уынгтӕ, кусджытӕ бацӕттӕ кодтой асфальт сӕвӕрынмӕ ӕмӕ райсом ӕрывналдзысты сӕ куыстмӕ. Бынӕттон заводӕй ӕлхӕнынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ ласынц арӕзтадон объектмӕ. Куыстытӕ сӕвӕрдтам ливневкӕ, сӕвӕрдтам ливневы канализаци, бордюртӕ сӕвӕрдтам, тротуартӕ мидӕр сты вӕрд. Ӕмӕ баззади освещение саразын мӕ знӕгтӕ сӕвӕрын. Афтӕ дӕр нӕмыг у цӕттӕ у ӕдзӕджы. Куыстмӕ ӕрывнӕлдтой ацы аз уалдзӕджы. Куыстой цыппар бригадӕйы, иууылдӕр сты горӕт Къуайсайы цӕрджытӕ. Кусджытӕ архайдтой куыстытӕ хорз ӕмӕ рӕстӕгыл бакӕныныл. Къуайсайы цӕрджытӕн стыр ӕхсызгон у, сӕ уынгтӕ сын кӕй аразынц, уый. Чи ӕсфӕнд кодта, сыхи сауныниуӕлиа, хӕй бирӕ ссарӕд Бибилов мӕ йӕ дзӕбӕх кусджытимӕ кусынӕй бафсӕдӕд, йӕ коммӕ чи кӕсы, чи йӕ хъуыды кӕны, чи йын аразы, мӕгуыр адӕммӕ фӕндаг, рӕсугъд фӕндаг чи аразы, уыдон иуылдӕр сымахимӕ иуылдӕр нӕнизмӕ нӕмустӕй сӕрут. Фӕсӕрут дзӕбӕхӕй ма дзы чи цӕуа, ма дзы чи цӕра, уыдон дӕр дзы куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвты цӕрӕд мӕ сымахӕн дӕр кувӕд, мӕ уыл цӕуӕд дзӕбӕхӕй. Игъӕл никуд стӕм ма уойсойӕ хъӕуты охӕн фӕндаг сӕрӕтджин ис. Ӕмӕ чи ремесыди, ӕмӕ чи орозе, лично хӕрду сӕрӕнбон бирӕгъӕд. Ӕмӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕт. Мӕнӕ Бӕзоты Вадим дӕр фӕзырдта, фӕфыдӕбон кодта, фӕудхор кодта, цӕмӕй мӕгуыртӕн уо фӕндаг. Ардӕм куы рбацыдаис, йе рбастедтам, Радивджы машинӕйӕ тӕккӕ зӕлхӕтӕм ирвӕзти. Мӕ хел нӕниз мӕ нӕ сӕвӕрд алчидӕр. Къуыдаргомы фӕндӕгтӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. 2021 азы фӕнд кӕнынц Къуайсайы уынгтӕ ма ноджыдӕр иу Ленины уынг капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны нырыккон историйы стырдӕр гоймӕгтӕй сӕ иу нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады бындурӕвӕрӕг Хуыбылты Валери. Абон ыл сыххӕст уыдаид 53 азы. Валери ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма стыр хайбавӕрд бахаста Абхазы республикӕйы сӕрибардзинады сӕрыл тохмӕ. Алы адӕмы историйы дӕр ис ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ фӕстӕ ирд фӕд ныууагътой. Уыдон нымӕцы ис Хуыбылты Валерийы ном дӕр. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад цы адӕм сарӕзтой, уыдонӕй сӕ иу. Ирыстоныл уӕззау бонтӕ куы ркодта, уӕд бахъуыды сахат Хуыбылты Вале ӕрлӕууыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Абон ыл сыххӕст уыдаид 53 азы. Хубулӕй хуыдтой йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ. Райгуырд 1966 азы 6 ноябры горӕт Цхинвалы. Фӕцард 31 азы, фӕлӕ йын бирӕ бантыст саразын. Йӕхиуӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый чысылӕй дӕр йӕ зӕрдӕмӕ хаста бирӕ уӕззау хабӕрттӕ. Иудадзыг хъуыды кодта йӕ адӕм ӕмӕ йӕ Ирыстоны хъысмӕтыл, рӕстдзинадыл. Ирыстоныл уӕззау бонтӕ куы ркодта, уӕд ничи дызӕрдыг кодта, нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты фыццаг рӕнхъы хубул кӕй уыдзӕн. Тох кодта ӕмӕ йӕ не мбӕрста ӕндӕр адӕмтӕн цӕмӕй ис хӕдбар ӕмӕ хӕдбарӕй цӕрыны бар ӕмӕ махӕн та нӕ. После распада Русской империи как раз и определились границы. И просто по водоразделу, вот по хребту, разделили Северную и Южную Осетию. И сейчас, опять после распада Союза, значит, естественно, мы должны объединиться. Ирыстоны зӕххыл тох куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ уый иу бон дӕр йӕхицӕн ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Хайад иста знаг фӕтӕрыны тохы. 1991 азы хайад райста Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны конфликт ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл Сочийы цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уым дӕр, афтӕ ма ӕмхӕццӕ контролон къамисы рабадтыты дӕр. Уым йӕ ныхас фылдӕр хатт нымад цыд растыл. Тох ма кодта ӕфсымӕрон Абхазы хӕдбардзинады сӕрыл. Райста Леоны орден, Абхазы уӕлдӕр ӕфсӕддон орден. Вместе с первыми отрядами добровольцев, которые вот пришли к нам в то самое трудное и такое тяжелое время, как раз один из первых отрядов, это был отряд вот, как раз южных осетин, и вместе с Валерой Хубулом. Впервые тогда я с ним познакомился. Ну, естественно, первый, когда я его впервые увидел, он был и в военной форме соответствующей, и с оружием, то есть его увидел как именно как воин. 1991 азы Хуссар Ирыстоны Хуыбылты Валерийы къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыд хъахъхъӕнынады министрад. Уымӕн бирӕ бӕллицтӕ ӕмӕ нывӕзтытӕ уыд. Бӕллыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ фена сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад арвы бын. Йӕ бӕллицтӕ сыххӕст сты, фӕлӕ сӕ уый нал ӕрыййӕфта. Не хсӕнӕй фӕхъуыд 1996 азы 31 майы. Амардтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы Аланы базары раз. Йӕ марджытӕ абон дӕр бӕрӕг нӕма сты. Хубулӕн йӕ фӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ ирд. Йӕ къахдзӕфтӕ сты фидӕны фӕлтӕртӕн хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттонтӕ. Джиоты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». 2008 азы 6 ноябры боны 2 сахатыл Цӕгат Ирыстон-Аланийы централон базар «Дружбӕйы» ӕхсӕнадон транспорт уромӕн бынӕттӕй сӕ иуы раз террористкӕ спырх кодта маршрутон такси. Фӕмард дзы 12 адӕймаджы, 40 адӕймагӕй фылдӕр та дзы фесты цӕфтӕ. Рӕмудзӕн ӕрмӕг спырх, маршруткӕ куыд бадтысты, афтӕмӕй. Теракт чи сарӕзта, уыцы химарӕг террористкӕ уыд Мӕхъӕлы республикӕйы ӕмбӕстаг. 25 азы дӕргъы рӕзгӕ фӕлтӕры ахуырады хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы гимназ «Рухс». Уый фӕзынд республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты. 90 азтӕй фӕстӕмӕ дзы ахуыр кодта бирӕ скъоладзаутӕ. Ахуырадон уагдон ныр дӕр цӕттӕ кӕны республикӕйӕн аккаг ӕмбӕстӕгты. 90 азты райдианы Гуырдзыстоны агрессийы блокадӕ ӕмӕ гуманитарон катастрофӕйы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны ахуырады ӕмвӕзад куы фӕныллӕгдӕр, уӕд бирӕтӕ фӕдис хъӕр кӕнын райдыдтой, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнусты дӕргъы цы зонындзинӕдтӕ амыдтой, уыдон цӕмӕй ма фесӕфой, уый фӕдыл. Уӕды уӕззау рӕстӕджы фӕзынд гимназ рухс бакӕныны хъуыды. Йӕ фыццаг директор Джиоты Иринӕ куыд мысы, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс нӕ уыд, дызӕрдыг кодтой, ацы хъуыддаг рауайдзӕн ӕви нӕ, уый фӕдыл. Фӕлӕ сӕм сывӕллӕттимӕ кусыны фӕдыл уыд стыр фӕнд. Уӕд Иринӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕууӕнчы ӕмӕ иузӕрдион адӕймӕгтӕ. Два этих самых моих сотрудника, молодых физика, очень талантливых, значит, мы вместе втроем стали учредителями Рамзе, этот Кокоев Георгий Николаевич и Рамзес. Значит, мы вместе вот это учредили, открыли. И, если честно, я вначале даже немножко побаивалась. Ахуыры процесс размӕ цӕуын райдыдта цыбыр рӕстӕгмӕ. Ахуыргӕнджыты энтузиазмӕн кӕрон дӕр нӕ уыд, уыдон архайдтой сывӕллӕттӕн арф зонындзинӕдтӕ раттыныл ӕмӕ сын ахуырад бауарзын кӕныныл. Гӕбӕраты Фатимӕ дзы лӕвӕрдта мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ. Куы федтон уыцы сывӕллӕтты зӕнджын сӕстытӕ ӕмӕ джерохотыдтӕн хӕуи иуылдӕр сӕ фӕнды ахуыр кӕнын, иуылдӕр сӕ фӕнды зонындзинады бӕрзӕндмӕ схизын, уӕд хӕуи ахуыргӕнӕгӕн базыртӕй лыфтыдта ӕмӕ мӕ фӕндыди ноджы цы фылдӕр бацамонын. Гимназ нысан кӕны йӕ сырӕзтыл 25 азы юбилей. Ацы рӕстӕджы сӕ иуыл стырдӕр ӕнтыст у гимназы рауагъдонты ӕнтыст. Ӕппӕт ацы азты гимназӕн йӕхи бӕстыхай нӕй. Ныры онг дӕр сӕ бӕллиц у, цӕмӕй сын уа сӕрмагонд бӕстыхай. Коллективӕн йӕ зӕрдыл нӕй, цы сын бантыст, ууыл ӕрлӕууын. Дарддӕр дӕр архайынц аккаг фӕлтӕртӕ хъомыл кӕныныл. Кокойты Анжела, Битеты Иринӕ, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.